פיין, וואס? ניין, ס'גייט צו די הייליגע גמרא. קמץ, געשטאנען אין די משנה, קמץ ועלה בידו, דארט ווי מ'האט געענדיגט נעכטן, קמץ ועלה בידו, צרור, סאו דף י' עמוד ב', אונטן, אויב דער כהן האט געמאכט קמיצה און האט אויפגעפיקט מיט די קמיצה א שטיינדעלע, א pebble, או גרגר מלח, אדער אביסעלע זאלץ, א שטיקל זאלץ, או קורט לבונה, אדער א א קליינע שטיקעלע לבונה, איז דאס פסול. זאגט די גמרא כל הני למה לי. וואס דארפסטו מיר זאגן די אלע, יעצט פארוואס איז עס פסול? ס'איז פסול ווייל ס'איז נישט דא מלא חפניו. קמיצה דארף זיין מלא חפניו. קמיצה דארף זיין מלא חפניו. און אויב ס'איז דא א שטיין, איז נישט קיין מלא חפניו. וועגן דעם איז עס א פראבלעם. זאגט די גמרא כל הני למה לי, א שטיין, זאלץ, לבונה, גמרא צריכא. אי תנא צרור, איז דו ווייסט וואס דאס איז חוצץ, נישט, דו ווייסט וואס איז א פראבלעם, דלאו בת עקרבי, ס'איז נישט קיין בת עקרבי, אבל בת מ, אבל מלח דבת עקרבי מלח וואס דאס גייט ארויף די מזבח צוזאמען מיט דעם, איז אימא תתכשר, ס'איז נישט קיין פראבלעם. ואי תנא מלח וואלסטו געזאגט דלא עקבא בהדי מנחה מעיקרא, די סיבה וואס מלח איז א פראבלעם איז ווייל מלח איז נישט א חלק פון די ingredients אין די מנחה, מלח איז עפעס וואס מ'לייגט אויף די, וואס מ'לייגט אויף די מנחה כדי מ'זאל עס קענען לייגן אויף די מזבח. על כל קרבנך תקריב מלח. און עס איז נישט בעצם די ingredients פון א מנחה, און איך וואלט פארשטאנען אז די קמיצה דארף זיין פון די ingredients פון א מנחה. אבל לבונה דעקבא בהדי מנחה מעיקרא, אימא תתכשר. אבער א לבונה וואס בעצם באלאנגט אין די מנחה, איז איינע פון די ingredients, ס'איז דא סולת, שמן און לבונה. איז אפשר וואלט עס געווען כשר, קא משמע לן אז קיין איינע פון די זאכן טאר נישט זיין אין די קמיצה. און אפילו מען דארף לייגן די לבונה פאר די קמיצה, מען דארף עס רוקן אין די זייט, און נאכדעם מאכן קמיצה. פארוואס איז עס פסול? מפני שאמרו, הקומץ החסר או היתר פסול, עס דארף זיין פונקטליך א קומץ. ור' מאיר משום חסר ויתר, תיפוק ליה משום חציצה. זאגט די גמרא, פארוואס זאגסטו, פארוואס זאגט די משנה אז די פראבלעם איז חסר ויתר? יא, אז אז ס'פעלט אין די קמיצה. קענסט זאגן, ווייל די שטיינדעלע, ער איז א חציצה צווישן די קומץ און די האנט פון די כהן. און איז דאך די מצוה איז אז דארף זיין אין די כף פון די כהן דארף ער קומץ זיין, און דא אז ס'איז דא א עפעס אנדערש איז דאס א קמיצה איז דאס א חציצה. גמרא, אמר רבי ירמי' מן הצד, אז וואס איז אויב ס'איז מן הצד, יא אויב די שטיין אדער די לבונה איז דא, יא די קמיצה מאכט מען אזוי, לייגט עס אריין, מאכט אזוי, יעצט anyway אין די האנט וואלט עס געווען א חציצה, אבער אויב עס איז דא אדער דא, ביי די corner ביי די זייט, איז נישט חוצץ, ווייל דא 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 נישט דא דארף נישט זיין קיין האנט אויף די אנדערע זייט, עס איז נישט דא קיין עפעס אנדערש אויף די אנדערע זייט, און מן הצד דא איז נישט דא קיין פראבלעם אלס חציצה, אבער עס איז דא א פראבלעם אלס חסר היתר. אמר ליה אביי לרבא, כיצד קומצין? וויאזוי מאכט מען קמיצה? אמר ליה כדקמצי אינשי, איך ווייס נישט דו פרעגסט, אזוי ווי מענטשן מאכן קמיצה, אזוי ווי מענטשן, אזוי ווי מענטשן נעמען נעמען צאם עפעס, יא, so ווען ווען דו האסט א mixture און דו ווילסט ארויסנעמען, וויאזוי נעמסטו ארויס? לייגסט אריין די האנט און נעמסט ארויס. נישט אזוי, basically מאכסט קמיצה, זאגט ער ניין דו קענסט דאס נישט זאגן, פארוואס? איתיביה, זו זרת, מ'גייט דא אדורך אלע פינגערס, וואס זענען די פינגערס? די pinky איז א זרת, okay, זו קמיצה, דאס הייסט קמיצה, זו אמה, דאס איז א אמה, פארוואס דאס א אמה? וואס הייסט די מיטעלסטע פינגער א אמה? ס'איז דא א measurement וואס הייסט א אמה, די measurement איז פון דא ביז דא איז א אמה, so so דאס איז א אמה, פיין, זו אצבע, זו גודל, so ווען ס'שטייט אין די תורה גודל, עס שטייט נישט אין די תורה גודל, עס שטייט בוהן, איז די גודל, איז די גרויסע פינגער. איז דא א שיעור אין חזל אז א גודל איז די פינגער, א אינטש, עס ליגט מיך אין קאפ, א אינטש מיינט די פינגער אויכעט, די ווארט אינטש. אדער עס קען זיין אינטש מיינט פינגער בכלל, איך בין נישט זיכער. אצבע, אצבע, עס שטייט אין די תורה באצבעו, מיינט עס די פינגער. אמה האט מען געזאגט הייסט עס פאר די, האט מען געזאגט פאר ס'איז פון דא ביז דא. קמיצה, וועלן מיר שוין זען פארוואס ס'הייסט קמיצה. זרת, די תורה זאגט זרת איז א measurement. איז עס. די פינגער. על כל פנים די צווייטע פינגער הייסט הייסט קמיצה. די צווייטע פינגער הייסט קמיצה איז פשט איז אז ער האט א special function אין קמיצה. אויב דו זאגסט אז קמיצה כדקמצי אינשי מיינט אז מ'לייגט אריין די האנט און מ'נעמט ארויס, איז דעמאלטס איז דעמאלטס נישטא קיין שום function פאר די פינגער, ס'איז דא א function אפשר פאר די pinky, אבער נישטא קיין function פאר, ס'איז נישטא קיין function פאר די פינגער מער ווי any אנדערע פינגער. נאר וואס? אלא להשוות. נאר אז אז ס'איז קמיצה פאר צו קענען צו קענען נאר לעולם מאכט מען נישט מאכט מען נישט כדקמצי אינשי מען מאכט מען מאכט נאר מען מאכט מיט ס'קען זיין ער זאגט ווייטער כדקמצי אינשי און די פינגער נאכדעם נעמט מען אוועק די זרת און די פינגער איז משווה נאר די זרת איז משווה צו די קומץ צו די האנט צו די פינגער וואס הייסט קומץ איז צו די ווי הייסט עס אז ס'זאל זיין די ריכטיגע amount. וואס הייסט די ריכטיגע amount? יעדן טאג איז געווען א אנדערע כהן, ניין? וואס א חילוק? וואס א חילוק? דאס איז וואס ער מאכט קמיצה. סאו, נא, סאו ער גייט אזוי. ער לייגט אריין זיין הענט, די גאנצע האנט, אזוי ווי רבא האט געזאגט, די גאנצע הענט. ער לייגט אריין לעולם לייגט ער אריין די גאנצע האנט. לייגט אריין די גאנצע האנט, און יעצט נעמט ער די pinky, און ער איז מוחק, יא, ער, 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 יא, ער flatten ט עס, און anything וואס שטעקט זיך ארויס גייט אראפפאלן, anything וואס מ'דארף אריין push ן push ט זיך אריין, און אזוי האסטו א perfect measurement. היכי עביד? כ'האב דיר געזאגט איך וויל נישט קיין help, האסט מיך געפרעגט צו איך וויל help. אה? אמר היכי עביד? אמר רב זוטרא בר טוביה אמר רב, חופה שלש אצבעות, לכאורה ווי איך פארשטיי זאגט ער אנדערש ווי רבא, ס'קען זיין אז נישט, אבער אבער אזוי פארשטיי איך יעצט די גמרא. okay, היכי עביד? חופה שלש אצבעות עד עד שמגיע על פס ידו. ער בייגט איבער זיינע דריי פינגערס ביז זיי קומען אן צו די האנט אזוי, וקומץ. so פשטות רעדט מען אין די כלי, right? לייגסט אריין די הענט אין די כלי, יעצט אין די כלי ווען דו האסט סולת, so עס ווענדט זיך וועלכע מין מנחה עס איז, דא מנחות וואס זענען געבאקענע מנחות, דא מנחות וואס דאס איז א mixture פון סולת מיט שמן, ס'איז נאכנישט געבאקן, ס'ווענדט זיך וועלכע מין מנחה עס איז. so דו לייגסט אריין די האנט אין די כלי, און אין די כלי ביסטו חופה די אצבעות ביז ס'קומט אן צו פס ידו. וקומץ. תניא נמי הכי, מלא קומצו, יכול מבורץ, מבורץ כנראה מיינט אז ס'שטעקט זיך ארויס פון אלע זייטן, תלמוד לומר בקומצו, אי בקומצו יכול בראשי אצבעותיו, קען זיין נאר אין די top פון די פינגערס, תלמוד לומר מלא קומצו, כיצד, חופה שלש אצבעות על פס ידו וקומץ. דאס איז ביי מנחה וואס וואס די mixture איז סולת מיט שמן. אבער במחבת ומרחשת, וואס דאס איז שוין געבאקענע שטיקלעך, פתיתים, מוחק בגודלו מלמעלה באצבעו קטנה מלמטה, וזו היא עבודה קשה במקדש. דאס איז די שווערסטע עבודה אין בית המקדש זאל אויסקומען פונקטליך די ריכטיגע amount, דאס איז א מורא'דיגע שווערע עבודה. again, די זו עבודה קשה במקדש לכאורה גייט ארויף אויף אלע אויף אלע אויף די גאנצע מעשה קמיצה, נישט נאר ביי נישט נאר ביי ביי די געבאקענע מנחות. פארוואס איז עס אזוי שווער? ווייל ס'איז דא א פראבלעם פון חסר או יתר, חסר או יתר מיינט אז ס'טאר נישט זיין צו ווייניג, ס'טאר נישט זיין צופיל, און די איינציגסטע tools וואס דו האסט צו נוצן איז דיין איז דיין thumb און דיין pinky, זיכער צו מאכן אז ס'איז די ריכטיגע שיעור, so דאס איז אביסל א שווערע זאך, ס'זאל זיין פונקטליך, ס'זאל זיך נישט ארויסשטעקן גארנישט, זיין צו ווייניג נישט צופיל. מרא זוי וזי לא, והא כמליקה, ס'איז זייער א שווערע זאך צו טון, והא כחפינה, כהן גדול יום כיפור, מיט די קטורת, מיט די גאנצע מעשה מיט די האנט, אונטער די האנט, שווערע עבודה. יא מ'האלט די קוילן אין איין האנט, די ארויפלייגן אויף די קוילן, בקיצור ס'איז שווער, יא דארפסט האלטן אין די מויל. איז ואמר עולא זו אחת מעבודות קשות במקדש, דאס איז איינע פון די זייער שווערע עבודות, אמר רב פפא, פשיטא לי מלא קומצו כדקמצי אינשי, מ'האט שוין established דאס מיינט מלא קומצו כדקמצי אינשי, okay, בעי רב פפא, קמץ בראשי אצבעותיו מאי. וואס איז אויב ער האט קומץ געווען נאר מיט ראשי אצבעותיו? סאו ס' sound ווי ער האט נישט געמאכט כדי קמצא אינטש. נארמאל אונז האבן דאך געשמועסט מען לייגט אריין די האנט אין די כלי מען מאכט קמיצה אזוי און מען נעמט עס ארויס. ווי איך פארשטיי וואס ער האט דא געטון איז ער לייגט אריין די הענט און ער נעמט ארויס די קמיצה דורך זיינע פינגערס. ס'איז נישט פשט ער מאכט קמיצה אזוי. ער מאכט קמיצה, ער רוקט עס אריין און ער רוקט עס ארויף אזוי. איז דאס איז נישט כדי קמצא אינטש אבער למעשה ער גייט האבן מלא קומצו at the end of the day. ווייל ער גייט ארויסנעמען וויפיל ער דארף. ס'איז לכאורה ביטער שווער צו טון אבער okay. ס'איז anyway עבודה שקשה במקדש איז ער איז אפשר אביסל מער talented ער קוקט figure out אזוי אויך. איז בוי בר פ חפן בראשית בית המאי מן הצדדין מאי? וואס איז מן הצדדין? אנשטאטס גיין אזוי איז ער געגאנגען אזוי? okay fine. אנשטאטס אזוי איז ער געגאנגען אזוי. okay. חפן זו בזו וקרבה זו אצל זו מאי וואס איז אויב זי געטון מיט ביידע הענט אין די כלי און האט אריין געשטופט פון איין האנט אריין אין די אנדערע האנט און אזוי האט ער געמאכט קמיצה תיקו. בעי רב פפא, דבקה לקומץ בדפני דמנא. so נאך מען מאכט קמיצה נעמט מען די קמיצה און מען לייגט עס אריין אין א אנדערע כלי. וואס איז אויב האט עס נישט אריינגעלייגט אין די אין די bottom פון יענע כלי, האט עס ארויפגעקלעבט אויף די וואנט פון יענע כלי. נו, מאי, תוך כלי בעינן ואיכא, או דילמא הנחה בתוך בעינן וליכא. דארף עס זיין אין א כלי שרת און איך האב עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת, אדער דארף עס ליגן אין א כלי שרת ווי א מענטש, און דאס איז נישט. okay, בעי מר בר רב אשי, הפכה למנא ודבקה לקומץ בעריסה דמנא מאי. ער האט גענומען די כלי און ער האט עס געלייגט upside down, ער האט עס געלייגט אויף די אנדערע זייט. הנחה בתוך בעינן ואיכא, ווייל למעשה ס'זיצט אויף די קרקע פון די כלי. I don't know, אבער וואס? כ'פארשטיי נישט. אוי דילמא כתיקנא בעינן איז דעמאלטס obviously זאגט ער פארקערט. אז מען האט איבערגעדרייט די כלי און האט עס ארויפגעקלעבט אינעווייניג. יא, לכאורה מוז מען אזוי זאגן, אנדערש האט עס נישט קיין פשט. יא, רש"י זאגט, זעסט? ניין ניין, רש"י זאגט אנדערש ווי איך, I'm sorry. רש"י זאגט כגון שהועלה כלי בית קיבול מאחוריו כמו שיש בקערות. so basically די bottom פון די טאפ שטעקט זיך אריין אביסל. און ער האט ארויפגעלייגט אין דארט, so ס'איז technically תוך כלי. נאר ס'פארשטייט זיך נישט כתיקונו, נאר ס'איז תוך כלי. okay. כיצד הוא עושה? פושט אצבעותיו על פס ידו. okay, דער part אין די משנה לכאורה איז part פון די פריערדיגע משנה. ריבה שמנה, חסר שמנה, חסר לבונתה, פסולה. ס'האט צופיל שמן, צו ווייניג שמן, ס'פעלט לבונה, פסול. כ'האב נישט קיין מושג וואס דא גייט שטיין אין די גמרא. מ'וועט לערנען צוזאמען. און מ'וועט זען ווי מ'געט זיך אן עצה. היכי דמי ריבה שמנה, וואס מיינט ריבה שמנה? אמר רב אלעזר, כגון שהפריש שלש שני לוגין. okay. צוויי לוגין, ס'באלאנגט אין די, אין די, ס'באלאנגט דא צוויי, איין לוג, ער האט אריינגעלייגט צוויי, ער האט עס אריינגעמישט. פארוואס איז דאס ריבה שמנה? ווייל דאס האט א שיעור ווי צוויי מנחות. דאס הייסט ריבה. מיר האבן לויק מיט גנדור בשמן דחולין ושמן דחברתא. okay. זאגט די גמרא, פארוואס דארפסטו זאגן אז ס'דא צוויי לוג? צוויי לוג שטייט דא אז דו האסט צוויי גאנצע שיעורים פון פון שמן, וואס איז אויב, און דאס מיינט ריבה שמנה. גמרא, פארוואס מיינט דאס ריבה שמנה? אפשר האט ריבה שמנה געמיינט אז ס'האט א לוג און דו האסט אריינגעלייגט א לוג point two. האסט גענומען נאך point two פון איין, אדער פון א אנדערע מנחה האסטו אריינגעלייגט נאך point two, דאס איז ריבה שמנה, אפשר איז דאס אויך פסול. וכי תימא שמן דחולין ושמן דחברתה לא פסיל. און מען דארף נאר האבן א גאנצע נייע שיעור, נאר double די amount איז א פראבלעם, מתקיף לה רב זוטרא בר טוביה אלא מעתה מנחת חוטר דפסיל בה שמן היכי משכחת לה, אידי דיו לית ליה דחולין ודחברתה אמרת לא פסיל. זאגט רב זוטרא בר טוביה אזא טענה, דא איז משמע אז כדי ס'זאל זיין א פסול פון ריבה שמנה. דאס איז אויב דו לייגסט א שיעור, א גאנצע portion פון שמן וואס באלאנגט נישט דא. זאגט די גמרא אויב אזוי, א מנחת חוטא וואס טאר נישט זיין דארט קיין לבונה, לא יצקו עליה שמן, איז וויאזוי ווערט עס פסול? אויב דו לייגסט א דאפלטע שיעור פון שמן וואס קומט אים, ס'קומט אים גארנישט. שמן דחברתה ודחולין פסל'ט דיך נישט. יא, אונז האבן דאך יעצט געזאגט אז ריבוי שמנה מיינט אז אנשטאטס איין לוג האסטו געברענגט צוויי. אבער שמן וואס דו האסט געברענגט פון דערהיים, לאמיר זאגן האסט געברענגט אביסל שמן פון דערהיים, גיסט אים אריין, דאס הייסט נישט קיין ריבוי שמנה. איז אויב אזוי, מנחת חוטא וועט קיינמאל נישט זיין פסול אלס ריבוי שמן, ווייל ס'איז נישטא קיין ריבוי שמן ביי אים, ווייל ער האט קיינמאל נישט קיין שמן. משה חיים, דו ביסט נישט מיט מיך. פארוואס נישט? so. כ'האב קיינמאל נישט געזאגט דו זאלסט נישט אריינפרעגן, דו מאכסט מיר דא נייע גזירות. ער מאכט דא נייע גזירות, נישט אריינפרעגן, כ'האב נישט געזאגט נישט אריינפרעגן. כ'האב געזאגט מ'זאל נישט העלפן. און by the way, נישט נאר דעם, דו האסט פרובירט צו העלפן נאך אויכעט. געפערליך. איז מתקיף לה רב זוטרא בר טוביה אלא מעתה, מנחת חוטא דפסיל בה שמן, היכי משכחת לה, אי דידיה. הא לית לה, ער האט דאך נישט. so האסט מפריש געווען שמן לשם מנחת חוטא, איז יעצט איז דאס נישט דא אזא זאך. אי דחולין ודחברתה אמרת לא פסיל. okay. גמרא רב אלעזר לא מיבעיא קאמר. לא מיבעיא דחולין ודחברתה דפסיל, אוודאי חולין וחברתה איז פסול. אבל הפריש שני לוגין אויל והאי חזי ליה והאי חזי ליה לימא לא מיפסל קא משמע לן. גמרא פארקערט. שמן דחולין ודחברתה, וואס דאס האט נישט קיין שום ביזנעס זיין דא בכלל, איז דאס, אוודאי איז עס פסול. so אויב דו קומסט אן צו א מנחה און דו ברענגסט אביסעלע שמן פון דערהיים וואס זי האט נישט וואס צו זוכן דא, איז ער פסל'ט זיכער. אבער ס'וואלט געווען א הוה אמינא צו זאגן אז אויב דו האסט מפריש געווען א לוג שמן וואס דאס איז א שיעור ראוי למנחה בעצם האסט דו צוויי לוגין וואס יעדע לוג אויב דו ווילסט קענסטו אריינלייגן אין די מנחה און ס'זאל זיין א כשר'ע מנחה איז אויב דו לייגסט אריין ביידע וועט נישט זיין קיין פראבלעם קא משמע לן דאס איז יא א פראבלעם זאגט די גמרא מנא ליה לרבי אלעזר אמר רבא מתניתין קשיתיה עס האט געבאדערט די משנה מאי איריא דתני ריבוי שמנה ליתני ריבה לה שמן אלא קא משמע לן אף על גב דהפריש לה שני לוגין. גמרא ווער זאגט טאקע אז א פראבלעם? אפשר טאקע די פראבלעם פון ריבוי שמנה איז נאר אויב דו לייגסט צו אביסעלע שמן חולין, וואס דאס איז א פראבלעם, אבער וואס איז אויב טאקע דו ביסט מפריש צוויי לוג פאר די מנחה, און יעצט האסט צוויי לוג וואס ביידע זענען perfectly די right amount וואס איז כשר, איז אפשר טאקע ביידע צוזאמען אזוי איז okay, ווייל יעדער איינס פאר זיך איז גוט איז ביידע צוזאמען אויך גוט. זאג מיר ווער זאגט ס'איז א פראבלעם, זאג מיר פון די משנה איז משמע ס'איז א פראבלעם, ווייל שטייט ריבוי שמנה מיינט איר שמן, פשט איז די שמן וואס איז ראוי פאר די מנחה א גאנצע לוג, ריבוי שמן נישט נאר ריבוי שמן, אוודאי ריבוי שמן איז א פראבלעם, נאר קען זיין אפילו ריבוי שמנה איז אויך אויך א פראבלעם, נישט קען זיין, שטייט דא אז ריבוי שמנה איז אויך א פראבלעם, חסר לבונה עס פעלט לבונה, תנו רבנן חסרה ועמדה על כורת אחד, פסילה, על שני כרתים כשרה דברי רבי. אז וואס? אז אויב ס'איז נישטא קיין לבונה, ס'איז אוועקגעפאלן אלע לבונה, so מ'האט געלייגט לבונה, און ס'איז איבערגעבליבן נאר איין כורת, לכאורה די ווארט crouton קומט פון די ווארט crouton, איז so ס'איז דא נאר איין פיצי לבונה, איין piece, איז עס פסול, דאס הייסט נישט קיין לבונה. צוויי איז גוט, so אויב, ווייל ס'איז דא א זאך וואס הייסט חסר, אז די מנחה איז חסר, אויב ס'האט נישט קיין לבונה בכלל איז א מנחה חסרה, איז so, זאגט די זאגט די גמרא, אז וואס הייסט חסר לבונה, so וואס הייסט א מנחה חסרה, אויב ס'איז נאר דא איין איין piece, אויב ס'איז דא צוויי איז גוט. רבי שמעון אומר, על כורת אחד כשרה פחות מכאן פסולה. אויב ס'האט איינס, you good to go. והתניא. קומץ און לבונה. קומץ און לבונה שחסר כל שהוא פסול. okay. וואס זעט מען אין די ברייתא? שחסר כל שהוא משמע אז ס'פעלט נאר א כל שהוא. אויב אזוי וועט אויסקומען אז אויב ס'פעלט, אויב ס'איז נאר דא איין piece, איז דעמאלטס איז חסר כל שהוא ווייל ס'פעלט די אנדערע, איז דעמאלטס א קשיא אויף רבי שמעון. קומץ ולבונה שחסר כל שהוא פסול, די גמרא תני כורת לבונה שחסר כל שהוא פסול, אז אויב פון די איין piece פעלט האלב, דעמאלטס איז פסול, ווי ווייסט מען, כאן בלבונה הבאה עם המנחה, כאן בלבונה הבאה בפני עצמה, אויב דו ברענגסט לבונה בפני עצמה, דעמאלטס דארף זיין א גאנצע שיעור, אבער אויב דו ברענגסט מיט א מנחה, איז דעמאלטס הייסט עס נישט חסרה, אמר רבי יצחק בר יוסף אמר רבי יוחנן. היינט זעמיר נאך שפעט, ס'איז נאר forty six. יעצט איז בצד, ווען מ'ענדיגט יעצט. so מ'קען גיין 2 מינוט שפעט. איז זאג מיר אז אמר רבי יצחק בר יוסף אמר רבי יוחנן, ג' מחלוקת בדבר. ר' מאיר סובר קומץ בתחילה וקומץ בסוף. רבי יהודה סובר קומץ בתחילה ושני קרוטין בסוף. רבי שמעון סובר קומץ בתחילה וקורט אחד בסוף. איך האב נישט קיין בלאסן אהנונג. ווארט א מינוט. יעצט גיימיר עס אויסגעפינען צוזאמען. כ'האב נישט געזאגט זאלסט מיר נישט העלפן. כ'האב געזאגט מ'קען פרעגן, מ'זאל נישט העלפן. okay, אזוי שטייט דא, אז מען דארף האבן א קומץ בתחילה, קומץ בתחילה ווייסט מען וואס דאס מיינט, okay, וואס מיינט קומץ בסוף? okay, יעצט מעגסטו מיך העלפן, וואס מיינט דאס? דאס האב איך אויך געוואוסט, האסט מיר גארנישט געהאלפן. איך פארשטיי נישט, וואס האט, וואס איז דא געשען? ווי, ווי, וואס הייסט א קומץ בסוף? וואס מיינט קומץ בסוף? וואס דארף זיין ביי די קומץ בסוף? דארף זיין לבונה? חסר לבונתו, ווען מעג זיין חסר לבונה? so ר' מאיר האלט אז טאר קיינמאל נישט גארנישט פעלן אין די לבונה? אה, okay, זיי, דאס מיינט עס. קומץ בתחילה קומץ בסוף מיינט כנראה אז ס'דארף זיין אז די שיעור לבונה דארף זיין all the way, ביז ביז הקטרת הקומץ לכאורה, יא? okay. אז ס'טאר נישט פעלן קיין לבונה. ס'דא א פראבלעם פון א מנחה חסרה. דאס איז ר' מאיר, דאס איז די תנא פון אונזער משנה. רבי יהודה זאגט סובר קומץ בתחילה ושני קרוטין בסוף, רבי שמעון סובר קומץ בתחילה וקורט אחד בסוף. פיין, so די רבי יהודה און רבי שמעון האבן שוין געזען וויפיל קרוטין דארף זיין, וויפיל croutons. און by the way, ווען מ'רעדט דא פון די croutons, מ'רעדט נישט דא אין די קמיצה חלילה וחס. ווייל מ'האט דאך געזען א מינוט צוריק אז אויב אין די קמיצה איז דא לבונה, איז די גאנצע קמיצה פסול. so מ'רעדט וויפיל לבונה דארף זיין אין די כלי שרת בשעת איך מאך קמיצה און בשעת איך מאך הקטרה. איז לויט די משנה, לויט ר' מאיר, דארף זיין אלע לבונה וואס ס'דארף זיין דארט. לויט רבי יהודה דארף זיין צוויי croutons, לויט רבי שמעון אפילו איינס איז אויך כשר. ושלושתן מקרא אחד דרשו. ואת כל הלבונה אשר על המנחה, אה, ר' מאיר סובר עד דאיתא ללבונה, דעיכבה בהדי מנחה מעיקרא. אז דארף זיין אלע לבונה וואס מ'האט אוועק, וואס מ'האט אריינגעלייגט אין די מנחה דארפן דארט זיין בשעת איך בין מקטיר די קטורת. די בין מקטיר די קומץ. רבי יהודה סובר כל אפילו חד קורט, את לרבות לרבות אחר, קורט אחר. so ס'שטייט את כל, יא, ואת כל, איז כל מיינט אפילו נאר איינס, און את זאגט אז נאך איינס, רבי שמעון את לא דריש. אמר רבי יצחק בר יוסף אמר רבי יוחנן. מחלוקת בלבונה הבאה עם המנחה, אבל לבונה הבאה בפני עצמה, דברי הכל קומץ בתחילה וקומץ בסוף. דאס איז ווען איינער איז א מנחה, דעמאלטס א שאלה וויפיל מעג פעלן. אבער כנל וואס מ'האט געזאגט א מינוט צוריק שוין די נקודה, די גמרא האט שוין געענטפערט די תירוץ, אז די גאנצע מחלוקת ר' שמעון און ר' יהודה, צו מ'דארף האבן איינס אדער צוויי, דאס איז נאר ביי לבונה הבאה עם המנחה. אבער א לבונה הבאה בפני עצמה דארף זיין א גאנצע שיעור לבונה, ס'טאר גארנישט פעלן. יא. להכי איצטריך אשר על המנחה, וועגן דעם דארף שטיין אשר על המנחה, דבהדי מנחה אין. די את כל, לויט אים מיינט את כל צוויי שטיקלעך, לויט אים מיינט כל איין שטיקל און את לא דריש, דאס איז בהדי מנחה, דאס איז אשר על המנחה, אבער אליין איז, אליין דארפסטו האבן די גאנצע שיעור. אמר רבי יוחנן, מחלוקת בלבונה הבאה עם המנחה, אבל לבונה הבאה בבזיכין, דברי הכל, יא די בזיכין זענען די צוויי לעפעלעך וואס זענען געווען אויף די שלחן וואס מ'האט מקריב געווען שבת מתיר צו זיין די די לחם הפנים, איז דברי הכל שני קמצין בתחילה ושני קמצין בסוף, ס'טאר גארנישט פעלן פון די שני בזיכין, אמר רב שיטה, מהו דתימא כיון דבהדי לחם אתיא, כאשר על המנחה דמיא, און דעמאלט איז עס אזוי ווי א מנחה, יא, meaning. ווען דארף עס האבן א גאנצע שיעור? ווען דו ברענגסט לבונה הבאה בפני עצמה, דעמאלטס טאר גארנישט פעלן, דעמאלטס דארף זיין קמץ בתחילה קמץ בסוף, אבער אויב דו ברענגסט מיט די לחם הפנים איז נו איז עס אזוי ווי א נארמאלע מנחה, איז דעמאלטס קען פעלן, קמשמע לן אז נישט. פליגי בה רבי אמי ורבי יצחק נפחא, חד אמר מחלוקת בלבונה הבאה במנחה, אבל בלבונה הבאה בפני עצמה דברי הכל קמץ בתחילה קמץ בסוף, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, דאס איז ווי מ'האט געשמועסט ביז יעצט, וחד אמר כמחלוקת בזו כך מחלוקת בזו. חסר לבנותא פסילה הוא יתר, so לבונה, so ווען ס'איז געשטאנען אין די משנה אז שמן איז געשטאנען ריבה שמנה וחסר שמנה איז פסול, אבער לבונה איז נאר געשטאנען אויב ס'איז חסר, ס'איז נישט געשטאנען אויב ס'איז דא צופיל לבונה איז עס א פראבלעם. חסר לבנותא פסילה הוא יתר כשרה והתניא יתר פסילה, אמר רמי בר חמא כגון שהפריש לה שני קמצין. אויב מ'האט מפריש געווען שני קמצין איז דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם. איז דעמאלטס יא א פראבלעם. אויב דו האסט מפריש געווען שני קמצין דאס הייסט יתר. אבער אויב עס איז ווייניגער ווי שני קמצין איז דעמאלטס כשר. ואמר רמי בר חמא הפריש לה שני קמצין ועבד אחד מהם, קודם קמיצה לא הגבי, אחר קמיצה הגבי. אה, so ס'איז נישט ווי איך האב געלערנט. אה, ס'איז נישט ווי איך האב געלערנט. פארקערט, אויב דו האסט געמאכט צוויי קמצין לבונה, דעמאלטס איז עס כשר, ווייל דו האסט מפריש געווען שני קמצין, אבער אויב דו האסט סתם געמאכט א קומץ, דעמאלטס האסטו צוגעלייגט לבונה, דאס איז א פראבלעם פון ריבה לבונה. איז ווען שני קמצין איז כשר, דאס איז נאר היבש שני שם קמצין ועוד איך מהן, קודם קמיצה איז נישט קיין פראבלעם ווייל לא העקבי, אחר קמיצה העקבי, דעמאלטס איז סיי צו א מנחה כסדר, אמר רמי בר חמא הפריש ארבעה קמצין לשני בזיכין. ועבדו שניים מהם, קודם ס'ליגט בזיכין איז נישט קיין פראבלעם ווייל ס'איז לא העקבי, ס'איז נישט געווארן בכלל א חלק דערפון אז יעצט זאל הייסן חסר, לאחר ס'ליגט בזיכין העקבי. מרסי למה לי היינו הך, מאי דטעמא כיוון דברור קומץ דידיה כיוון שגזמנא לפורקא כמאן דפריק דמיא קמשמע לן. זאגט די גמרא קען זיין אז היות פשט איז אזוי, ווען דו ביסט מפריש שני קומצים פאר א א פאר א מנחה, האסטו אריינגעגאסן דא טויזנט מנחה טויזנט לבונה, איז דאס איז נישט די ס'איז נישט מוגדר די שיעור, אבער אויב דו האסט פיר לעפעלעך וואס יעדע איינס איז א שיעור און די שיעור איז ברור, איז אפשר קען זיין אפילו פאר די פירוק הבזיכין איז שוין דא א אויסגעשטעלטע שיעור, און ס'איז העקבי פאר דעם, קא משמע לן אז ס'איז נישט נקבע ביז די סילוק הלחם הפנים און סילוק הבזיכין ושלום. רש"י צוויי פשטים, עס קען זיין דאס איז די אנדערע פשט.